Nunggu doko kami pasu-pasuan nami digeleng nami marga manikon margana bana no musik songon mangalap pasu-pasu dan dihamu betul jo dihamu leku baju anson nate dok sudui mahamu pinopar yang baru nami hubere kami diretamu di sadane rohamu las rohanami hula-hulamu tarlumu wis tumorang marhidema ditangyak nami dapok masuk nama tua asanani ama bagabe na tidak tabuan arimu magabe cara totok kamu marsyita jadi nama lo nami neng pasahaton pasu-pasuan nami ban musik naubar musik Tani ulat tahun asal lilik mau mangulu saat matong tu panggabi matutu jadi naroha ditorsoma saat ma dongan sabardalan sapangalian baru tu amang baru tu ulat cuma tu nama sirat sitorus jadi song lima terhujola kamu kita nama asal buat kamu seperti data kamu tulang jadi kasih song sitorus amang baru Allah tulang Allah Hami Royson sian hula-hula persian orang-orang ya Allah. Jadi sesuai tangguran tanah dari 5 mak ulos. Allah tuh. Jadi syarat yang baru lagu terpatu pahami syarat ma tu berenami Pak Kristen. Maula ada tulang. Syarat ma tu ibe berenami i. Ibe berenami lagu dari Pak Kristen. Si Elam masuk kamu. Pasal tamu itu silam dah. Oh enggak tulang. Jadi na tulunai amang baru. Bahamu ama amekok masuk kamu. Si sibit tiba tu nakin. Ngaro. Nggak sih. Siang giat mados rohamuna. Muda senok kujuran narion. Tupahon nyamat Tuhan di mata. 5 saat lah. Maulana tulang. Kita kadang tulang. Tuhan mau parkiran nasi. Bapak kau mau kodang nau parkusi. Dapat dong. Siarwin, ini kayak kau enggak? Roh kayak bisa. Iya, roh puta. Ali memasak kami yang baru, dulu naik. Kamu apa berhapakan? Masuk musuh udah sihir kesor. Udah sihir, masuk kamu. Dia mesti laki, dari sini dah sepiti batu, betul dia mau gorang. Betul halihon. Nggak, sada 2 3 4. Roh lebih ke Kapariba misalut. Tuk pesong ni nungai, song rabun ulos dalam perjalanan mengiru tanya tomat tadi bata. Ala siala, peninggal honi itu nami. Yang dia matujuan nyari song tornya tapi pernah mo kai botok tujuan nyari. Asa dohono mata ni ulos. Asa tio main naik sumur kencang matu ay bodar. Saya kencang urut main toku jadi tolok pidopar. Madu tu. Dapat tu musik na, barang musik nami. Kami dapat sisi. Godak pasi-pasi.
lainami doh iboto nami. Di so jongjok kami siak hula-hula muna laho pasahat nulus. Molo na pasahat to pasu-pasu na Tuhan tadi batado. Alai hui de hamido di bagas sedarion ima dina rabhita lumobi mana padu-padu bakeni na boron. Alani hui de hamido singiro hamuna maranggi. Alani anggiat ma tua katiki na mangi hutor. Totong hamu sada lumobi ma di hamu na borunami dohon lainami di bagas tikion. Alani ini pas satu nulus mahami asa jupang masong na di tua asa balitang mabagabe tumudal husita dua arimu magabe na marhamaranggi molo tung olo hamu marsipaluluan so ni mahatanami lumobi tu hamu na malonami baik kamu majo godak sutor nami lau pas satu nulus sam. Sina gang adok katani hula-hula tanok pinasidara pas majukot. Jadi gang yang nama jolo ya udah. nami? Oh enggak. Dang ison. Nabuh di pasata kami 5 songon ulus dalam pasu-pasu nami marupok kamu nakapamuran nami. Perok kamu son. Jadi di bahasa tikon di bagi dohami itu lanami napa pagres. Bagres. Doho. Doh si canni si cici kado sedo de batay. Si keres ro si keres. Ini si keres. Pasang gomang main di bere nami. Bala itu lah. Natulunai hamu mamiakon. Nasogo samonon. Takas do kayo di hotalay lok masuk ke henaraku. Molo nang udah sarin hol kula-kula ta pamu busuk na botane. Pasa hak jo nang udah salio. Enggak? Masuk. Dang adong dabet tong kan. Holot tohon nasogo doi. Roha do. Dua naik. Wah, masuk. Masuk je ibebere saya supul sada, ibebere. Ibebere. Geu ngoke barang oda sendor kita. Go. Baru masih benar 16 10 parpudi do nonton mulanya. Kalau ku ora kita mulak. Ya. Enggak. Gudang naik deh beda. Asal Allah hukora kamu pernah buruk kesana-sana be. Dua tuh luka ngelas ramu. Alai gudang do beison. Asal ris jera. Au pedo bereng-bereng dan token naik hukora be. Masuk jo. Ison do be abang nami opung kalara. Opung kalara. Ngamulak. Imat tong nang gabi akin. Masuk jo muse tu ibebere isi bisa isi bere kamu nak ngaris na botan bere oh bere masuk bere sada 2 tolu oh pak 5 emak oh lo tokin naik oh lo oh pesilo jalo jado tau sada 2 tolu oh pak 5 oh ngatulah Menapa saton 5 songon dalam pasu-pasu pas hatut sudah bata marhite-hite na botonai asa di leo tuhamuna aka gajeng diumur dohot akas rezeki hanu kujolen nari marhite-hiton itu nang amulai tung sungot di pe nabu di pasata men noto mardapo kamu pasu-pasima jalo hamu anggiat hanu kujolen nari lo bisonon si peron nami tuhamuna pae boton nami jadi songon hatana upasama dohon patiko menai hujur topini tapian mana kudia pemangalakai botok kudu leko setong madapo persoli. Waduh tu. Amu amang pargo join lami. Di son nang pasahaton ulos terus rapu mahami itu boton namion. Bama jo godang situ toron nami melate. Dah boton.
Masuk. Si Amrin. Ini dia nak bersubuli. Masuk so. No tulang masalah. Siapa tama nak do boru beri. Liga apa? Kion itu bolo kami hula muna. Tetap do narap berduga cita itu. Ale roh kami wala pasahaton. Marhite dia ke pasu-pasu nasihat Tuhan tai Tuhamu. Lubabi dia mo kamang boro nami. Bolo tar patu pahami. 5 do sesuai tu Openg suhut terus. Na boy pasahata itu son tu boto nami Masuk. do tu bere nami. Na tulunai hauma patu paho. Allah tulang Allah. Masuk Pak Firman. Nakik kasahata ke jumpa. Ini mak jumpa. Senari Pak Firman. Masuk openg suhut. Sara 2 tol obat. Ayo. Sara 2 tol. Jadi hubang Ido Hamid tuang kinami pakai sia. Masuk turun. Masuk tuang Ido Hamid. Diang kinami pakai sia. Dia ang kinami pakai sia. Rongya pakai sia. Ngai batu retre haulot ton sok enggak. Ngaro. Sada 2 tolu 4 5. Oke. Di bagas tikion nalau pasahaton nami matu hamu ke boto nami. Ima ulas torok rabu agi batu dulon nyarion asa sadaru hamu dia kana marhamarangi asa rono nami sok kata di tua ni iris mena di baho binai batok tu salian horas pahamu nama jalo am nami sok ni mahami do hula una Matu itu apa para musik kami baik musik kana partinya Baik godang pasu-pasu. Lasrohanya kada semua tuan nami masih rohana kerajaan nami. Atok dihita, rade hita, mengasih kop ke dia. Nah hobar. Enggak? Oke, enggak. Amang namalo nami. Neng rohai mandabot tanak kasih maduan nami, dok kabariban nami. Baijo siluduni bahui baik. Hai songon dalam bok.
sabar adang dobe na tinggal, dia taringo kabar jabara, unga bisi kok bete. Allah. Jadi songon emak tulang amang si matua. Gabi kamu bro. Di hulu hararonai mendapat kamu mulai betung holot tangga marsoba 10 jari-jari pasal pulsadau si majujung angkia matujulon nario marhiteo dekat yang muna saha pasumuna sohami saluhuna marhiteon diulat tasadarion boyak kada pota pagabakar lomak kami asa hubot kami tama labu sangap kamu saluhuna karajani hula-hula yang bernami mulai betung songoni dia adalah nama marsoba tuang kelas marohamuna terlumawima diulat tasadaron songo jabar juhu nantar pasangan kami doa kasih tio las marohani razai di masih doa orang nami raja nami tidak boti mahami maulate mang baru pasuni Tuhan jalan muna jalan dia kepercabaran nasaur saya sama tang yang nami saluhut nama hamu akan nasaur rumah tua atau songon makamoletehon dia kapabena muna kamang baru adong dohatan nama tua nama dokon tinaba autoros benen sobo di balian naburjo na maratoras totong do di pasu-pasu tua atong manggoh ya kamang baru dohono nama nama tua asa bagas pe nibod sumur gajangan do pe nibodar unga gajang umurnya na baru nami on alai pos marhon marhita tang yang nami sude mah musi gajang umur jala si torop pinopa matutu jadi hataki hatataban sada hata mayata atong songoni ma kamang baru na boy maka melatan dia kapabena muna manggoh dohono nama nama tua asa patimah hujur dijoli tabian hudia kamang baru na mangalaka sa husima dapat wa kamang baru asa tidak roha kadulang su amang sematu asa sah akan ulisa naden kana kabasawa semuna mangido hami hamu mabait dia kahasahatan rasa nami gabe kamang baru amang namal nami asa sah na ulisa naden ka dihamu na marhula baru tarang bodo na suhuta di tahun na tua binan tu panuhatan ban si dio las ape matong tu hasa dapat rasa Hamu meminta godang. amang nama lo nami ala nengro nama hula-hula nami hula-hula si majukot baijo bana muna mandala sa omang godang liat las sekalian madison na sida pasaton boras spiritu hami akka bubusna dapaton Horason pujulan Horasio Roma pujulan
nina boru nami disikap nina boru akabang boru nungan aking rohami songon mabuan boraspir dalam nami lahu pasahaton akapasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga namar hubuk ni roh di bagasa tikyon donon nami masongon hati nina matua songon dalam nami nama bu boraspir asa pirmen na puki baul-baul may pacaloman pirin ba to dimu luju-luju manang akka pangamuan Matutu. jadi songon ni mamang boru molo ditaringot dia kahabar berpir na buy tarpasahat tami di bagasa tikyon di selani inaroha ala adong nonaki akka baribang muna mabuan songon dalam pangrubi upasahat tami mapartikyanon sudi akka boru na pasahaton akka baru dalan ni pangrubion dia kabari muna upasahat tami mapartikyanon tu hamaka amang boru akka dong asa perdalan kita teh jadi songon ima nasa ada perdalan kita di pangalina boru tu marga manik naking nung itu igoraya kamang boru ta asa marsujuran maita kamang boru angka para sidoli marga tabba naki idonaki kamang boru Parjolo kikorok kami Sinaga, Sinaga, Situmorang, Tabba, Sinaga. alo semua orang naki kubereng ala dangaro Oh, semua orang. alo tabba mak Tahun sisa dapat dohab mai ta mulai harbu ini. Lasrohana yak kerajaan kami. gabe mak sadaruh aminna kamang boru jadi songon ni mate hitan sa perdalan sada mak tatta taringot ya ka hargu birate ka apara sidoli amol ade mak jadi songon ni mak amang boru ngabe satu uluk pami ya ka dalan ni boraspir di haroro nami di puguni alam muna Maulate dalam. jadi songon ni mak apara sidoli asamba pertanggo to jori pasaha mejo dia ka nahobarna dia ka naung disebakati di namaria raja songon ni mak apara sidoli Jadi soni mang boro, ison rohami hula-hula simajukot alay pas songon dia bajawan nakin alahami adok hula na baharang di tulo mahu pasatami jolo ra hula-hula Parjo masuk coba bitan nak tangi hita. Unak kalak andap. dia mang guru nami guru Oh, parjolo di olo ala sesidoh Acara nama kalak nakki. hata nak Iya. pro masuk. Bete. Bet. Ise. jadi soni mang boro Sabar stok kijo tulang nabasa. gabe baik tu naik pasat seperti pasu pahami tu mang guru nami do na baru nami do keluarga sude jadi permusik nami bekamu sobat nami perintah di pasu tu pergi lengon nami mau lihat Main godang masuk. masuk musim sian perjukuk dotong sian pengulian di Pak Johansson. Idok rohanami tu lamun nang ilak mana budi parjo panajolo. Alah. Parjolo mari yang kinai pabitana. Oh. Saru baru nek kamu tulang nami sini. Oh lo, gabe yang ngurus. Justru kasih betal tahu itu iudoto. Jayakak Karena saudara jodoh pehan. Asal pas hatami dalam diperhitian di pasu-pasu. Beda bang majo godang nahu bertusi.
si Matuan Nawi. Ah, Ini yang Giboru, si Johan. sada matu pahopu. Baru na Kalau tulunay. orang na saudara jauh rotu son, unang ngau bi rotu siya. Oh lo. Na tulunay pay mamburu. Dak kuberek kamu noni budi rohamu tu son kana saudara jauh dope. On na mater air hula-hula dah. Asimar si motor kita. Di hula-hula si maju katon. Ini kejeres tindai. Iya, isong man ya anak tong. Sada dua tolu. Betes tok ini dia lo. Tu pahok pura saya ada tulang ate kan? Oh lo na mapahopu. Sada dua. Tulunay man Tolu. Oh, pak salah nai. Oh lo. Nggak ada bawa tak karo si matuam. Oh enggak? Tidak masuk. Sada dua tolu opak lima. Oh enggak tulang. Oh gawe mamburu. Ale songono satokin. Dia siko anan udah nong masih kabis hula-hula. Itu ngani bagas dah. Gudang dalam di pasu-pasu. Unang ada marsaritaan. Dah kamakila. Oke, mau lihat deh. Jadi songoni mamburu. Songoni Oh, tulang. di laiku Pajohan di bagasan pertikian oleh hami rodang nalau patiduho botohon di punguni alaman manang diapang nomor 2 lawan nyema nomor sialahod do nasi sadalungun do hita di berhitehon di pertuan di naborwon molo dia kanang salpu ikon huberi kami dus rohamuna di bagasan ulaun di keluarga Manik Margana di selani belga situ turu hakku laido itu di bagasan hasadaon ni rohamunai di sialani unang persatokinan di bek kamu ya karinggan ni lagu ditaringot ya kana pasangapon akan atoras holan ido si pasingot nami molo uluson budu ulus tu romuna ulus ne marga sien na hubok kamion jala hami mapun ulus di bagasan tikion ulus na murado asa murah rezeki muna hujulan nyari ya kana mengadopi keluarga Manik Margana baik di duka cita do di sukacita soni silo honoku dilaiku Pajohan dalai soni ma nang dia ka amang boruku udah kana boru saluhna di bagasa tikio pe upasata men non songo dalam di perhitian di pasu-pasu anggiat ma pinitani bartua ni nang sorma tua na boron mangihu mahamu sai sorma tua lau pe utun yak kageleng muna hujuluan nyari so di sono nami akatia kamang boru akana boru jadi songoni ma aka ulusan nabe ubat kami las marohamu amang padinami baida bang jo godang pagiduan tu mata debata asang giat ditangihon aka pangiduan nami sa pilu-pilu madum tu pilu-pilu na jagar sai sia kalakon nalungun hujuluan neon se Roma akan na jagar Tikion roro hamesian hula-hula percukot ima ala naong perjulu pahorasson na poro namin akiningan molo huida hami do sadarion dengan ni ulauni memang luar biasa si tutudo memang sebenarnya dari damanya tongan noni ibu dia nena porwon na totok kamu sada saluhukna poparanen na porwi sialan iri isun ipato pahami do songo perhitian ni paso-paso tuhamuna moro tumpe tipis na pinasa sipasaton nami saunari tuhamuna moro pakorhon ni paso-paso na pinasa nami tuhamuna tumbas saya paldo jadi moro tuk songono pena boy terbaik kami songon itu do nami totong dak sudah inna burung nang sosak kok dari badia dak sudah akaparoh hubaning
siula honon tu geleng nang tu hula nang pesi patu pau na susadia siala nima songon na tutua mara hono nakining na poro nami si kacang umur do ay bone pangiduan nami tu mata de bata lobi siyang kacang ni umur ni na poro nami iko songoni ma kacang ni umur muna asasaw songon na tua balgay na tiang ni rumah tiang ni sopo upal gama tiang ni rumah nung balga tipo umur ni na poro na parzol ba horasoni sa utibo mo umur ni hamuna akan na poso jadi sa unare bi amang para musik nami kami dari pasu-pasu waktu geleng nami on bain mana hupatusi Dapaton na balon namin. dihela nami mulai ada mani Tuhan mardabok-dabok marudut-udut sinage i keluarga manikon Ido tulang mulai ada ma ido si pangiduan tutuhan sayang dia ma nungamar lebis-lebis ihamu ima buru nami anggia ma berlebis ma aka pasari amuna asadong lalau pasawatong muna tuhami aka hula-hula muna hujulan nyari ala hura bereng museon gabe tumpe pagitubu di saan sarupa do hami dotong nagabisi sada jadi selani hela do di bawurku do ipahupu maulo be songo dian non songo perhitian di pasu-pasu na buy terpasahatami las maruhamu kala sok kamu ma itu Tuhan say dabok ma songo nanilo ni nama tua asa gajang na tiang ni rumah uga jangat tiang ni sobo unga gajang umur ni opung muna na boru namion sa uga jang mau umur muna songo ni ma di hela nami do dia kapaw po nami amang pali nami bayan na hubartosi idok si tua-tua nang sakok budang sudah budung aku sesakok balia dan sudah ada doa nata bayak ka benan ya pergi dengan mun sama kami naso sadia selani radira saya mesti dorong nami ya be bang bro atong di tahu nasu radira ita nama lo nami asal mar bunga-bunga dia kabar hitian di pasu-pasu ni ule-ule nami asal ni kromai menawaton baik so si bunga jabui nawaton
upasata mi songo dai sitio tio agia tio panelo name no kujolan nareon mari tio ka basa una asa hubo to hami mamalosi kana uri na denga pinasa mo to hami martangya kamu katulang to hami kasuru na bus tibon asa tama be nami sanga pukamu imasi do nami songo na mawana ka basa nang pinasa mo na to hami gabi ma horas mauleate Gabi mang baru buah ida sada mari tade waktu bereng ngasongon na jadi songon imang baru Allah tuh songon perhidian yak ka sobamuna tu hami dang puluk roh hamuna di pasah tamudo songon tu hami juhuk na sahur saya sahur mah sahur mah tua di songon di beka tamudo songon ai tio saya tio ma ai lau to muna kujulan nyari tu akka pinopar muna matu curasa nami songon nangking di pasah tamu songon nanti nopani pamaretai tinarikin na hotor makari ebeng roh hamu manotor hut mardong kebeng agia ma songon hatan na batu do nami asa pinati ko kujur main tu tong main tapian tu dia hamu mangaraka sudi pinoperni na boron saya tu simah matu tu saudian songon di masih dong nami amang baru asa huru ubay man panutupna asa tumpak main na sumur para ruah modahan parira menumpak batuhan debata jua-jua mo bay ma gabe bay ma mang pande nami laos nabotom ma si tio jadi bertikir aku pasata langsung masuk Oke, lanjut Mak Pariban. Jadi mana tema di Bogota, di Son, Rodohami, abakku, akka Pariban ni kita kena berpariban, imagir sang dohot menalu. Di Son, molotuk peholanon percongcok nami. Ya muka abang nami itu nami nang salu na pinopar ni maktuon ba sotong iberi kamu perpungon nami on beri kamu maharin meroh nami jadi sodoro nami na turut berduka cita na merasa masih saya ada si tahun bahita akabang akaito di perbuhat na maktuon mau tu semua dia penekin ringi situ suara na buka pemahami Una berkabu gudang na say ponggi may tugaw at sim malang tusira. Masong ni ma hada sidon na. Maulate jadi do roha hamidoro songoni ma atong lasroha karajani baribani madadana sisadai nakirate maulo bitu sodia yak penyambutan nami maklum ma yak bariban nami tapi ring masih situasi do kondisi alani namalo nami ala sisara bain do hamido kabariban na maturasani hulay-hulay bain daboton si tio nai imate sada rohan tangan Halo. oke Daboton. daboton Sada bato hina. alai berjambara pasang tamu tu bariban tahun berjambara di pasang tamu Jabar di paribata. Ma jojo sialusan. Ido tu hamuna hula-hula nami. Kami nungaro tuson boru muna boru sia bolonan. Ina nama siala.
dialah Tuhan atoras nami di hari-hari yang nasalpui sialane turut kami berduka cita lu mau memboru bere boru sabolonan tung songono peharoro nami las morahamuna adong sauti kapu ngami imam songona mangrubi persaur matuaun ni natoras nami tung sonipe papen nami balas morahamuna majalo Gawe. jadi sonima tuhanguna hula-hula nami huida hami tapak ni rohamuna jali tuari mayupe tong masoni tapak lima pangiran nami tuhamuna hula-hula nami jadi songon hatani pasa madonokku dolo si malugun dolo si mamora sai na lugun dihamu roma silas ni roha lima hata siak kami Video kayak gendangna. jadi arong depe ala torok do kami Ala torok lo habu. Olo, baru marka hamu se, si nomor 2. Dai saling tutur hina. Rumah sih ngapain? Maliate madi tuhata, maliate menang dihita saluhna. Dihami goru nama tuamuna. oh lamang boru Tuhunina borumuna. Sodo hami. Situkir. Bancin, situkir. Rumah singap, sigalingging. Kalau kok. oh lamang boru Diharoro nami. Dihamuna hula-hula nami. oh lamang boru Di bagasa partik kiano di paujo muna dihami ima di siala naong borhat natulang namion. Madabot Tuhani. ida tutu lamang boru Alani dang carba sobo caro hadok pikiran. Alai merupai hudi una bedari di pakate muna di Tongkoraja. Memang persirangan di daging idang tarbae so marsak. Alai molo judul ni ulota saderion. Namar las niroh nama ala pesta sauruma tua. ida tutu lamang boru Alani di sok kami jong bermuna nama tua. Siwa piring na bedo kami online ala dang marsitada studio kapag para muna toro pamine. go kamu Nakuha boru kami. Jadi molo tumpe sa onon na boy tarpatu pahami siya dia snero nami. wala ate mang boru Nahupapung hami dalan nami mangurubi tangan muna. Buat kamu hami parkeleng muna di bagasatang yang muna. Asa gabi tujulan nyarion na nila ni tangan nami sinura kapahapanan nami. ima tutu lamang boru Tumalona sudia ka pahupumon. Kalau mga luluy ngulungulu siya pare. Molo tung songan ipe. Nabuhi terdokok kami hata na uli hata na ringgat Tuhan muna hula-hula nami. Las marwani badamu. Las marwani dodi muna. Mauli ate, Atong Bro. dinatulaku. Selamat jalan mayhono tulang. Selamat tinggal masude akapino parmon. Sada sida botan akka sida di roha masude akapino parmon. Tu akatik-kitikin na ng rohon. So ani mahata siya kami secara khusus rumah singa pinasa tu sigalingging manang bancin. Jadi melihat matutu oh lamang kami pedis nyo jong do marga sigalingging boru tu muna nang do hela muna boru muna pere muna saluna di sinyon. Di son naking nunga bedi dokon bangun naking saluna di hami akka pergeling muna. Tu songono pe perjonjong nami ba mau lihat ma. mauli ate amang boru Tadi maulihat mak kami baru tua muna bancin tetapi mak di rajani hula-hula nami saluna. Jadi bahasa tikyon maulah terus ono pe perjongjong nami yang katulang natulang. oh Tina hasadon ni rohan nami mak nalaho mangiuti utak kaulot tadi bagasa saderon. Anggiak mak ibu-ibudian ni na tuan-tuan labtu sadana rohata manang dia biak kaulot tatu hari na mangihut. Moloson dia kapabay na do aka tulang natulang. Babalo hami bahola gugo nami do nabutar bek kami. Banggiak ma lam tu saur matua opu tulang na tulang tu tikitik na mangihut. Mula tu sauni beha tanah jepek sian hami bancin margana mauliate. mauli ate lanjut Setawi madi hamu akat tulang nami. oh amang boru Madahata hami kita saling-saling tutur san hai marga maibang. 2 hari marah hami maibang perbaru muamang. oh lamang boru Jadi son jong hami siam maibang 2 sa. oh lamang boru Kadang do di son di papungu hami songan pengurupian nami tu hamu ka tulang nami hula-hula nami. Udang donyan hami maibang na dilaksaon alai soban humna roda katulangku. Jadi tung songono pe perjonjong nami pebenan nami di hurang siak pe hami marhuwa samang akatulang. oh lamang boru Nasa tolak gogo nami akka hami boru mudo beremu nama ibang ide pena tolak nami ditung sauti pena tarbapung hami akka boru mu nama ibang nasi laksa saya tuan tama nama masusita mau lihat mak mauli ate alai songono namang kok kamang boru karajan Kami tulang roro kami siap girsang. Dang do terbaik kami tulang si beron nami. Kalai
sebagai turut berduku cita nami mai atas permoding nyopingon songo dia penno sibelo nami tulang sayang giat mai acim mai tu sira tonggi mai tu gula Jadi adong do pesa itu raja ni hula-hulai ala pak do hula-hula nami udang pak kom ama baik orang pak ibai iya asa morjok kita